kɛɛl kɛ ŋä. So bä jal ɛn ɛ gua̱a̱th mi ca jiɛ wa̱a̱ thi̱n riɛkdä kɛ yio̱w kärɔɔdiɛn kɛnɛ warɛgakni. Mi cä rɔɔdɛ jiɛ warɛgakni ji̱n kɛ ŋä dee jal dee wä ɛn ɛ gua̱a̱th dee wä thi̱n. Ku ka wi̱i̱ ti ta̱a̱ thi̱n kä Western world dee kɛ visit ɛn ɛ gua̱a̱th mi cä jiɛ wa̱a̱ thi̱n dee wä thi̱n. Lakin ŋän ba kɛ lat, ɛ lat dee bek kɛ ŋä jɛn ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. So jiɔni yɛn maari diaal wä lɔcdun a kɔc kɛ kui̱ kä ti lat kɛ Nuɔr weu. Mi bä kä la ka bä raar cual juak kapä ni kɛ la go̱rɛ jɛ biaŋ a yɔt kä. Cɛ mi thi̱n ti ŋuan cɛ kɛ jiɛ lɔŋ. Kɛ kui̱ ruac in ca lat nyam naan. Nyandɛ wä cɛ te kä Western world ŋuɔ̱t kɛ la lat kä jɛn i̱ ciaŋ. Ni ɛn puɔ̱ny wur mi cual i̱ Bol Bärɔn la lat jɛn i̱ ciaŋ. Kä Bol Bärɔn la but ɛ wä kä Africa cɛ i̱ pen wä bi luny kä America. La wɛɛkɛ bɛ wä luny jɔw thilɛ mac kälɛ. So dee jiɛɛn bä dee wä kä Africa mi cɛ rɔɔdɛ jiɛ wec mi dee wä lan thi̱n dee wä thi̱n. Ɣän ta̱a̱ kɛ cɔw, ɣän cieŋ ma ta̱a̱ kɛ cɔw. Liɛpɛ tiaar bi tuɔɔk nɔ gua̱a̱m bi tɔɔn mɛ ben bia nen bia te ŋäc ma gɔaa wä nyandɛ wä ŋum tuɔɔk kä jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee lar nɔmɔ Kuoth malä kä te kɛɛl kɛ yɛ yɛn maman diɛ lɔcdun kɔc ŋän thi̱n mal puɔ̱ny na thil mi bi ŋä jɛ. Ŋän bä ben kä news kɔn. Bä ben kä news kɔn. News kɔn tin bek kɛ ŋä ba kä gaat di nɔy kɛ kä Lɔw liɛŋ nɛmɛ. Ala nɛy ti kɔn i̱ ci ben. Cikɛ ciek kɛ nɛy ti wal mɛy. Nɛy ti kɔn i̱ ci ben kä yiɛn täämɛ cikɛ ciek kɛ nɛy ti wal mɛy. Kä nɛy ti kɔn i̱ ci ben kɛ nɛy ti baba dɔm ni lia̱a̱diɛn. Ɣän wal mɛy tɛkɛ riɛn mɛ cä la̱r yɛ. Cä i̱ jiö ciɛ maari. Ala ko̱r mɛ bɛ yi̱ŋ a ko̱r yäŋ. Nɛy diaal ti ca dhorkiɛn ca kä tɔ, ca kä cua̱th tö̱ŋ. Cikɛ jiök bi gaatkiɛn tɔ̱ raar kä pua̱nykiɛn bi wä tɔ̱ ti nɛn kɔ̱kiɛn ciɛ kac. Ɛ jɛn ɛ tämɛ jɔɔc ɛ ja benä. Mi kualɛ lar yɛ yɛn dhɔl maar diaal na kä Wuror kä Nyirɔl dhɔr mi cɔal kä Akobo. Liɛŋɛ nɛmɛ. Ala ma la lar kɛ jɛ te ɣɔw kɛ siasa ma ciɛ te ɣɔw kɛ politik mi la rɔɔdɛ. Politik la lät jɛ gua̱n an ci lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Thilɛ mi näk nɛɛku. Kɛ biɛ ŋäc gɔaa ram mɔ mi wi̱cɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Mi wä na loc thuni duel irun. Ci bi wä kɔɔrɛ la wä jɛn ca bi ca bi wä cɔl i̱ gar ŋa kɔɔrɛ. Ciɛ jɛn. La läti jɛ la wä ji̱n tɔ̱ wi̱nɛ ku dil te kui̱ raadɛ diɛn. Lakin mi cɛ cop li̱th a cɛ cop li̱th la duɔr rɔɔdɛ la dääk la wä raan gua̱a̱dɛ. Gat di na iliɛŋɛ nɛmɛ nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ. Ca nɛy tiɛ wal mey tiɛ kɔn ci ben mɛ ɣöö mɛ bä kä yɛ wal mey wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ tämɛ tin wäth kɛ Bol Makuëëc. Ɛ cuŋ rɛydɛ jiök na bä nyieeny kɛ yɛ kɛ jɛ. Wec gua̱a̱r thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt. Duŋdɛ ɣöö a kutɛ ni kua̱r tin kɔn ca rɔ ka̱m lia̱a̱ yɛn dhɔl diaal kɔn gaŋ a cieŋ a dan ti ŋäc raan a ci raan dee mɛ wä Bor wä cieŋ a la Bor. Ci raan dee mɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ dhɔ tui̱ni mi naan a bɛ wä cieŋ a la tey. Carɛ kɛ mun lɔɔkä a kän cäŋ känɛ ni kuɔny. Ba raar kɔ jiɔ yɛ wä carɛ kɛ mun lɔɔkä kän cäŋ känɛ ni kuɔny. Ma bɛ tuɔɔk bɛ pɛn guäthdɛ mɔ. Cuarɛ gaat Bor, cuarɛ gaat Bor jakä wä kɛn bikɛ wuth ɛ kɔ wuth i̱ yiëë jaathin. Ɛ kɔ wuth ɛ kɔ wuth i̱ yiëë jaathin. Ti ri ci ka lar yɔ̱a̱ŋ. Ti ri ci ka lar yɔ̱a̱ŋ cikɛ ku com ni gua̱a̱rdiɛn pa̱ny a pa̱ny cikɛ cop gua̱a̱rdiɛn. Mi cikɛ ben ala ɣöö ki̱th kɛ ki̱t inan nöŋ kɛ ni riɛkdiɛn. Dhɔɔl lɛpɛ waŋdun kä Wuror. Dhɔɔl lɛpɛ waŋdun kä Nyirol County. Lɛpɛ waŋdun rɛy dhɔaaran kä Akobo. Ala juc jɛ wal mäc. Lotdɛ ni gua̱a̱rdɛ mɛ ca lar kɛ nhiam. Ca yɛ bi nyɔk kɛ juɔ̱ɔ̱c yɛ la ɣöö jɛn mi cɛ ben kä käny cäŋ. Cɛ ben kä kuny cäŋ ɛ täämɛ. Cia bi loc kä käny cäŋ. Bi wä ni yɛn kä bia wee kɛ wä nhiam ala ɣöö jɛn bia wä kä kuny cäŋ. An ciɛ ram kɛl. Ciɛ ram kɛl. Ŋän ci lɔcdɛ ŋɛɛr. Ni mëë ca ŋä jiök ɣɛy tɛkɛ dee mi anaŋ kɛ nä ca gaat Buɔr Thol wäkɛ rɛy lɔɔkä. Ci lɔcdɛ ŋɛɛr. Ŋäc yɛn ma pen nhial dɛm rɛy lɔɔkä ma payɛ mɛn tämɛ la ciɛk ni bɛl kɛ ma pen nhial dɛm rɛy lɔɔkä ma ŋäc yɛ luɔtdɛ gua̱ndɛ. Gua̱ndɛ mi cak yɛ mun inan ɛn pay lar ɛ di̱t ɛmɛ ɛ dho̱r ɛ tɔɔt ɛ cɔal i̱ Bandi. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn rɛy lɔɔkä mi naan i̱ cieŋ kɛ jɛ kɛn kɛ dɔw. Ko̱ri kɛ ŋuan kɛ di̱t cɛ wee rɛy lɔɔkä cieŋ kɛn kɛ dɔw ko̱ri kɛ ŋuan kɛ. So ŋän jiɔni yɛn dhɔl diaal tin guic yɛn ɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ baba col jɛ baba destroy ni ciëndun ɛ wur jäŋä. An mi cɛ ku pay ɛ wur jäŋä tämɛ bä ku nyɔk rial kä mä yio̱o̱k kä yɔk. Biaŋä nyɔk kä nen bä ba raar ɛ nyɛ dieen ɛ kɔŋ ɛ jɛ ca wecda ca dap wuni. Dhɔrä mɛ nan tɛk kä wuni. Tɛk kä wuni gaŋ kɛ nɛy ɛ kɛn. Tɛk kä wuni wec nan ca dap wuni. Ci män lɔɔkä dap kä wuni. Wuni ti lo̱ckiɛn kɛ lo̱c lonyni ka rɛy wec. Ci wur jäŋ a bä ben ala ɣöö jɛn ni bɛ ko̱r kulɛ bɛ dhɔrun kä bä lɛ jakä dhun ko̱r. Ala ko̱r bɛ jiɛn ɛn täämɛ kä käny cäŋ bɛ wä kä kuny cäŋ. Tɛt in mi gɔaa mi ca lar panɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Gat Col, Gat Col ci lɔcdɛ tɛɛth cɛ jɔw mi gɔaa cɛ lat cɛ rɔɔdɛ pal piny video dɛ ca liŋ ni gɔaa. Cɛ na jiɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ wee riɛkdan ni bɛ thuɔ̱ɔ̱rɛ ilɔkä. Cɛ wee riɛkdan ɛmɛ nɛn yɛn ɛmɛ thok rɛy lɔk cɛ wee lɔk nɛy tëë kɔn ɛ ca juɔc ɛ kɛn tëë bee kɛn nɛy tëë ca lar ɛ wee kɛn bikɛ ben kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ wee tëëkɛ ko̱r mi di̱t mi ba kun nööŋ kä ko̱r ɛmɔ jɛn puɔ̱nynɛ ba kap rɛy lɔkä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ji̱ thieekädan diaal cɛ wee ko̱r ba tɛ̈r cɛ wee riɛkdan kɛ ja̱ŋ bɛ thuɔ̱k rɛy lɔkä. Ala ko̱r tɛ̈r kɛ ko̱r dhɔlä. A lar yɛn i̱ gɔaa cäŋ nɔmɔ la lo̱k ɛ thuɔ̱k nɛ kɔnɔ ɛ ko̱r dhɔlä ko̱r jɛn ca thuk duël kɛl ca kat ca cɛ raar ciek kɛ kat jiaak kɛ kac ɛ wur jäŋä. An cikɛ ji̱n ɣöö biɛn diaal ti nyieeny kɛ kɔn kua lɔ influence ni kɛ ko̱r tekɛ kuäärä. Ci gal cuɔl ɛ lar cɛ wee kɔn diaal kɔn i̱ diaal ti cɛ wee banɛ wä mun lual. Cɛ wee ram mi a wi̱i̱n tämɛ i̱ ci lɔk rɔ̱diɛn näk rɔ cɛ wee jɛn bɛ ga̱a̱c irun. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ku pay ben tämɛ thuɔ̱k ca ku pay ŋa̱c jɛn gua̱a̱dɛ. So jiɔn i̱ yiëë ɣöö yɛn wuni ti kɔn ca dak wi̱i̱ nan. La̱wkɛ yiëë gua̱a̱ nan kɛ jɛn a bia nuääri ka̱m raar ciɛ bia nɛɛkun dhɔrun Jinub Sudan. Bia ka̱m raar rɛy rikä. Ca yɛ jiö bia ka̱m raar rɛy rikä. Ca wee lia̱a̱ yɛ ma rɔl kä lia̱a̱ yɛ lɔw cikɛ thiee li̱eŋ ti guäthdiɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ci ba̱l i̱ guäth in tekɛ lɔw. Ciɛ guäth lɔɔrä mi la la̱rä jɛ yiëë ɣöö yɛn mi a jɛn ɛnan ɛ kän Kuoth yɛ kulɛ ka̱m liakä jɛ. A jɛn ɛ kän Kuoth yɛ ka̱m liakä jɛ kɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ tɛɛ mi ca biɛt yɛ bia la̱t jɛ ɛn ɛmɛ ci benɛ. Dhɔɔlɛ jɛ ɛn ɛmɛ ci benɛ jiɔɔn i̱ yiëë ɣöö jɛ ɛn ɛmɛ ci benɛ. A jɛn ɛmɛ ci benɛ. Ciɛ jɛn mi cɛ cop ɛn täämɛ la wä cɛ cop göthdɛ. A cɛ cop göthdɛ ci lia̱a̱ bi wä ni jɛn kɛ mi di̱t ni jɛn kä yɛ. Lia̱a̱ cɛ bi di̱t kä yɛ. Bi lia̱a̱ di̱t kä gua̱n ciaŋ jiäkä kɛnɛ ram nan ca lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ thok di jiöm kä kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet bɛ wä ŋɔ. Ca wee bɛ thok di jiöm kä kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet bɛ wä ŋɔ ci ŋɔ ben kä ram mi ca rɔm kɛ run di jiɛrɛw. An ci gua̱a̱th thuɔ̱k kä ram mi cieŋ naath ɛ jiäk rɛy muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan bia Jinubin ka̱m raar. Jinubin bia ka̱m raar. Believe you me, ji̱ ram ɛ guiy ŋä ma ji̱ luaak guiy ŋä gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Ŋäth ɛ gɔaa wee ji̱n ci rɔ nyɔk kɛ luɔc kä kuɔ̱ny cäŋ. Ca lar yɛ nyiman wuni. Ci rɔ bi nyɔk kɛ mi luɔc kä kuɔ̱ny cäŋ. Ji̱n bä wä, ci bä wä kä käny cäŋ, käny cäŋ ci bä luɔc thi̱n. Ca ji̱ bi nyɔk juɔc kä köpɛ lar kɛ i̱ ba yɛ bä juɔc ni kä köpɛ ba yɛ nyɔk kɛ luɔc ni buny. No. Cia rɔ bi nyɔk puɔt gua̱a̱na. Cia bä puɔt thi̱n. Ciɛ jɛn. A jɛn duɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ci ku ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä duɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱ɔ̱ la ka̱c naan ɛ lɛckiɛn. A thil gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ duec nuɔ̱ɔ̱r mac. Bɛ rɔɔdɛ nyɔɔp ɛ tämɛ kä ruaadɛ nɛy diaal bikɛ ben kɛɛl ɛ la ɣöö bikɛ pɛn gua̱a̱k kɛɛl. So ŋän ba raar kɛ com kä yɛn nɛy diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ. Kä nɛn yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ɣän. La̱r ni yɛ ɣöö mɛ nan ɛ bëë ca jɛ kuc ɛ gaatkun. An kɛn pua̱nykiɛn cikɛ lɛl. Excuse me. I think cɛ tekɛ jäl. Yeah, sorry. Cɛ tekɛ jäl. So rɔy mɛ jɛ nan dee go̱rä dee lar kɔn. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin diɛɛr kɛ mɛn ci tuɔɔk kä lar kɛ ŋa̱t kä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Kä kɛn nɛy tin diaal kɔn tin guɛy kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn in wec lɔɔkä ca luäŋ kɛ dääk ka̱n luäŋ kɛ dääk. Gaat in a ka kɛɛl kɛn diaal. An ba mi gäy na ba lat ɛ kɛn kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Ba mi gäy na ba lat kɛɛl ɛ kɛn kɛ Kuoth Nhial. Mi dɔ̱ŋ diɛn dee lar yɛ. Ala yɛn i̱ ti kɔn te Kiɛɛr ti te mi gaŋ yɛn dup Kiɛɛr. Gua̱thni diaal Kiɛɛr diaal kɔn te kɔn thi̱n kɔ kɔn te kɔn kɛ dho̱r ti ŋuan te kɔn kɛ cieŋ kiɛ duay kä te kɔn kɛ cieŋ kiɛ tubo̱o̱r. Yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ te mi gaŋ yɛn gua̱th ti ti cuarɛ nɛmɛ cuarɛ jɛ liep gua̱a̱k kɛɛl. Ala duɔ̱ɔ̱r cɛ bi loc gua̱th ti tɔ̱. Cɛ bi loc thi̱n nɔ. Cɛ bi loc thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa bɛ peen yɛn gua̱a̱th nan. Gua̱a̱th nan a bɛ rɛ nyɔk thi̱n a wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔal a lɔl a rɛy lɔɔkä. A jɛ rɛy dɛn lɔl anan. Rɛy dɛn lɔl rɛy kuëë lɔl anan a jɛn a bɛ rɛ nyɔk thi̱n. Bɛ rɔ rɛ nyɔk thi̱n yɛn i̱ diaal kɔn te nänä. Tin kɔn tin guiy raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tekɛ dep ya̱a̱ŋ mɛ dee yuɔr nä dɔ̱ŋ dee wä put. A dit kulɛ wä rɛ yiëër kɔ jɛn dit rɔw wä nä. Mi ci rɔw mi ci kulɛ bä nä dit guɔ̱pdɛ kulɛ bä lir kɔ guɔ̱p rɔw la bumɛ. No, jiaŋ a rööth kä kɛn bia guupkiɛn bia kä wa̱a̱r ti bia jäl piny. Yɛn liɛŋ a ŋä gɔaa. A la rööth jiaŋ a kɛ. Kɛn pa̱nykiɛn bia guupkiɛn bia kä wa̱a̱r ti bia yɛn bia jäl piny. Cɛ wat rɔ go̱o̱r, go̱o̱r ni guɔ̱p rɔa. Yɛn ɛ la̱a̱k ni kun yɛn diaal ɛ guɔ̱p rɔa a la la̱a̱k kä yɛ. Yɛn ɛ te diaal ɛ tɔ̱ tin tekɛ mi liɛpɛ. Go̱o̱r jɛ ɣöö guɔ̱p rɔa a la la̱a̱k kä yɛ kä bia ja̱l kɛ jɛn duɔ̱p ɛmɔ. Bia thuu. Gat di nɔ̱ɔ̱c bia thuu. Cia bɛ loc, cia loc jɔw. Ala lia̱a̱ wal mɛ jɛn pek liethdun. Cia rɛ nyɔk kɛ lia̱a̱. Thilɛ gat mɛ ba nyɔk kɛ mɛ na̱k kɛ näk ɛ wal mɛy. Kä thilɛ cieŋ ba nyɔk kɛ mɛ na̱k kɛ näk ɛ wal mɛy. Kä wur jäŋä ci bi wä ni jɛn kɛ ɣööth muundu. Liŋä gɔaa nuäär wur jäŋä ci bi ɣööth ni jɛn muundu. Wur jäŋä cɛ bi ɣööth muundu. Bɛ wee mi ri̱i̱dɛ ni rɔɔdɛ. Cäŋ jäl kɛ kɛ bum ti kɔ̱kiɛn i̱ ca kɔn rɔɔdiɛn bä ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ala bum diaal tëë kɔn ɛ ca la̱t wal mäc ɛ kɛn kɛn diaal ci gua̱a̱thdiɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱. So ɣän ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö thil mi. Ma ba ba kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ ben ɔ. Mi wee tɛmɛ wa latdä Buɔl Makuëë. Gueyɛ, gueyɛ kärɛw. Gueyɛ kärɛw. Dhɔl la jiök yɛn i̱ ciaŋ tuɔ̱ɔ̱m ɛ jiökun. Ala ji̱ raan mi jɛn gua̱a̱th mi tekɛ ley la lath kɛ gaat däär. Nɛy di la göl kɛ gaat däär ɛ kɛnɛ kɛ wuni. Kä kɛn kɛ wuni ci kɛn dee bɛ bo̱o̱th ɛ la wä ba jiök kɛ riet kui̱ kɛn nɔ. La wut kuɔt a tuɔ̱ɔ̱m kɛnɛ wut diɛn ɛ kui̱ ga̱ŋ gatdädɛ. Tuɔ̱ɔ̱m ɛ kɔkun yɛn dhɔl diaal gua̱n diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n. Tëëkɛ plan mi ca lat ɛ kɛn, kä plan an ca lat ɛ kɛn ca lat ɛ ɣöö bi nɛy ti ti cuŋni nɛ kɛ dhɔr ciëŋda ba jay ni West Akobo. Liŋ yɛn na ca wee ba jay ni West Akobo. Lakin min di̱t ni jɛn kɛɛliw jɛ ni mi te kɛɛl kɛ Buɔl Makuëë. Ɛn ɛmɛ kulɛ te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gaat muɔɔrikun. Thilɛ nuɔɔr, thilɛ wur mi cɔal kɛ Da̱k Rum Jök kɛnɛ Nyɛbiɛl thilɛ kɛ tɛr. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Tuɔ̱ɔ̱mɛ kɔkun. Kä mi wi̱cɛ wanɛ ni la wä jɛn ɛ gat lɔɔkä. A ji̱ la kɔn ɛ yɔ̱a̱n mac ɛ jɛn kɛ nhiam. Ko̱m wä yɔ̱a̱n mac ɛ jɛn kɛ nhiam ɔ. Dämac du cɛ bi pɛn piny. Kä bi dämac dɛ pɛn piny. Cu yɔ̱a̱n mac. Yɔ̱a̱n ni wur jäŋ ɛ mac. Ci Kuoth yɛ ka̱m dholi ja̱a̱ni. Ci Kuoth yɛ ka̱m dholi ja̱a̱ni. Kä bia kɛ baba la ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ wee kɛ wä nhiam. Ci bun ɛn wä jɔw. Bi Kuoth kɛ na, bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ wä kɛɛl kɛ yɛ. Jɛ rɔ ɛn lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bo̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ca rɛl kɛ ɣöö jɛ nɔ. Ram bi liac wä nööŋ. Bo̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ëë. Gat dhɔl ma bo̱r. Ci rɔɔdɛ luɛl kä bi li̱w kɛɛl kɛ wuni ja̱a̱n jɛn kɛɛl na lo̱n ɔ di li̱w kɛɛl cɛn adan kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱p tëë yi kɔa. Lo̱c jɛ lɔŋ ɔ di li̱w kɛɛl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱p tëë yi kɔa. Mi ci lia̱a̱ ku pɛn go̱thdɛ a kuɔni thi̱n cɛ ku gɔaa. So nɔmɔ jɛn ɛ ben ɣän raar ala com pla ɣöö ɣän ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö ɣän tɛkɛ appointment ti guɔ̱ɔ̱rä. A kuɛ tɛm ni run a wek kɛ wä nhiam wec gua̱a̱r ma wecdan ma wek wä kɔ̱a̱c. Bialɛ te kɛɛl kɛ gaatkun kɔ̱kiɛn kɔn te kä media. Tɛkɛ mi bä la̱t. Tɛkɛ mi bä la̱t. Lakin ciɛ mi di̱i̱t tuarɛ diɛɛr. Tɛkɛ mi bä la̱t. A kuɛ tɛm ni run a wek kɛ wä nhiam tɛkɛ mi bä la̱t. So bä yi jiök ɣöö nɛnɛ mi wecdan ma wek wä kɔ̱a̱c. Kɛ ɣöö mi la no̱ŋ na ruac ɛlɔ̱ŋ la ɣöö mi tëëk kä ti gɔ̱l kɛ naath ɛ kɛn kä tëëk ɛ mi ca liŋ mi dee ben mi dee nɛ kɔn dee kɛ ɣam. Ciek ɛ ŋäc ŋäc nyandɛ ɣöö mɛ cä rɔɔdɛ lɔ̱ŋ ɛ kɛ ruɔ̱t. Ɛn tɛmɛ bec puɔ̱ny la yua̱c rɔɔdɛ ni raar bä ben ni raar bä bɛ lar. So mɛ wecdan mɛ Kuoth malä jɛ wä jakä ɣöö bi cäŋ puɔ̱nydɛ bɛ lɛp nhiam ka̱a̱ndan cɛ bi lɛp dääran. Kɛ ɣöö cäŋ mi lɛp ɛ dääru jiäkɛ waŋɛ ji̱. Cäŋ mi lɛpɛ nhiam ka̱a̱ndu waŋɛ ram mi te nhiamdu. Mi wä cäŋ Kuoth, Kuoth la Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä cäŋ wä di̱t bɛ lɛp nhiam ka̱a̱ndan bä ruac la päl gaarä kɔn ti̱ti̱ kɛ juɔk. Bä ram moc kɛ 1 week tɛkɛ mi bä la̱t kɛ jɛn 1 week ɛmɔ cɛ kɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö. Tɛkɛ ŋa̱t kɛ mi bä la̱t, tɛkɛ surgery mi bä la̱t. Ta̱a̱ kɛ mi li̱i̱ mi ba lät kä ŋä ɛ kɛ wa̱a̱y. Kä mɛ li̱i̱ ɛ dɔ̱ŋ bɛ go̱r ɣöö bä te duel wal. Ɛ kän ta̱a̱ dee duel wal dɔ̱ŋ ca bi nhɔŋ ɛ ɣöö dee ben live. Ciɛ jɛn mi wä Kuoth malä jɛ wä rial kä ciɛ ma ŋa̱th jɛ ɣöö bɛ rial kä Kuoth wecdan ɔ. Dɔ̱ŋ bä te raar cä bi te kɛɛl kɛ yɛ. So jɛn nan dee go̱r na mɔ dee lar yɛ. Yɛn ɛ kɔn la yɛn a go̱o̱r. Ɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ com ɛ wëë kä gua̱n wurɛ mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Ɛ gua̱n Puɔt Ka̱a̱ŋ Col yɛn ɛ man Puɔt Ka̱a̱ŋ Col tëëkɛ mi go̱o̱rɛ mi tɔ̱nɛ bä lar yɛ ŋäc nyandɛ ɔ. Ɣän ca liɛŋ kä ca ŋä yɔt kä nɛy ti ŋuan ni kɛn. Duŋ mi thil ɣöö ta̱a̱ kɛ appointment ni pan kɛnɛ pan ɛ jɛ dee yɛ moc kɛ video dee bɛ raar kɛ kui̱ kɛ bä yɛ bä com. Ca liɛŋ a wa yɛn ni diɛɛr yɛn. A wa diɛɛr yɛn kä gui yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gat ɛnan cia dap. Ciɛ tɛtɛkä. Ŋuan yɛ lar ɛn ɛmɛ. A la wut mi ciɛ dap ni cäŋ ɛnan cɛ bä raar mi ji̱n ciäk. La ŋi̱i̱c jɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱r riŋni. Thilɛ gat wurä ciɛ gat dhuaar mi la kɔn rɛy tekädu la wi̱i̱ ji̱ ɣee duundu. No. Kɛ jɛn wut ɛ gääŋ kä jɛn la baŋ a näk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na mi ci wut cɛ cop gua̱a̱r nath. A cɛ ti kɔn la̱t kɛ wuni ti kɔ̱kiɛn ciek kɛ gat nan cia dap a cɛ kɛ la̱t. Gat ɛmɔ cɛ lɛ la gatdun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jiëëth kɛ. Cia lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi läŋ yɛn Kuoth ɛ yɛn, yɛn nɛy diaal tin kɔn. Ya, cia lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi. Mi liŋ yɛn Kuoth. Ɛ läŋ yɛn Kuoth kɛ kui̱dɛ kärɔ̱. Kɛ ɣöö gat mi ca dap ciek kɛ mɛ ta̱a̱ mɛn te mɛ ŋäc nyandɛ ɔ cikɛ ciɛ ma̱a̱ rɛt tëë pal kɛ kui̱dɛ ni mëëdan ɛ cɛ pɛr ri kä kä Africa. Ɛn ɣöö bä jiɛn ɛ bä yiër ɛ ba ŋuɔ bä ben kui̱ yiër. Ben ɛ bek kɛ ŋäc cäŋ ɛ bä history de lat ɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö riet ɛ la lar kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ca ji̱ bi leth ɛ ram mi di̱i̱t cɛ luny jɔk ɛ thuɔ̱k. Mi luni wä jɛn cikɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ ciɛ ma̱a̱ri kä mëë la̱t kɛ nɔmɔ. Ɛ nɛy diaal te tɔ̱ ti la wiee tɔ̱ ɛ min ca nɛn cä la̱t kɛ ɣöö ɣän ca ŋa̱c ɣöö ɣän gat kɛ rɛy gan kɔn go̱r kɛ dee tɛmɛ dee la̱t. The same kä gat dee cia dap. Mama yɛn ɛ baba a la puɔt cäŋ cɛ pɛn tetdɛ lɛɛr. Nɛy tin kɔn in lätdɛ kä ji̱ wec tin kɔn in cɔal kɛ nuäärä tin cia dap rɛydiɛn. La̱rä jɛ yiëë ɣöö kɛn ka palä kä ci Kuoth kɛ bi jak kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kɛ puɔl ɛ ba kuääriɛn. Ciɛ mucdiɛn ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö ba waŋdiɛn lɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba rɔ yɛ nyaŋ no. Ɛ ɣöö ca wut ca yiɛn ciɛ jɛ lia̱a̱dɛ ca lar ɛ jɛ bɛ. Ɛ ɣöö ca wut ca tɔ̱ ca ciɛ jɛ lia̱a̱dɛ ca lar ɛ jɛ bɛ. Mun ni ɣöö jɛ bɛ la lar ɛ jɛ nin wurɛ ciɛ jɛ lia̱a̱dɛ ba lɛ ni lar yɛ today. Cuarɛ pɛth ciɛ kɛ man gaŋ dieth. Ala gat inan cɛ leny cɛ jiɛn kä yɛ ciɛ gatdun. Wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col ɛn tɛmɛ kuɛ ɣöö ni ciöt wur mi cɔal kɛ Ka̱a̱ŋ Col. Lakin jɛn ciɛ gatdun ɛ gat Jinub Sudan ɛ ciɛ gatdan bä kɔn nuääri. Kɛn ji̱ nuɔ̱n bin diaal ti kɔn ɛ ŋa̱c kɛ wur nan ɛ ɣöö jɛn in dee na lätdɛ kä kɛn ci lɔcdiɛn ciɛ lɔc bar kɛ dhal kɛn ɛ bo̱o̱r. Lɔc ɛn an gör kɛn ɛ ɣöö ba nyään ɛ gaat kɔn. Ciɛ lɔc bar kɛ dhal kɛn ɛ bo̱o̱r. Mun ni ɣöö jɛn ɛ ci bo̱o̱r dee mɛ yuin kɛ jɛ kɛn ɛ bar kɛ dhali ɛ ba ley ti kɔn ba kɛ nyääk kɛn. Kɛ ɣöö ji̱ wec diaal ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ti kɔn kɛ leaders. That's why kua kä torture. Kua kä torture riŋ a gaat kɔn tin kɔn ɛn dual kɛ wee kɛn wä kɔn te tekä cikɛ bi wä kuäärä kä kua kä torture riŋ a gaat buɔɔr kɛn a gaat ja̱a̱n te ŋa̱c kɛ jɛ kɛn cikɛ luth kä South Sudan. Liŋ kɛn a buɔ̱m buɔ̱m kɔn a jɛn kui̱ rɛn ɛn juɔc kä mämän. Liŋ ŋä gɔaa ji̱n man puɔt yɛn a gua̱n puɔt a jɛn juɔc kä kä män män. Ŋän nyandɛ wä mɛ ŋän ciɛk a ŋän ram mi la cap kiɛ ŋän politician. Mɛ juɔc kä ŋä bä te gööli kɛ gaat kɛn täämɛ ɛ duŋ kä wä ca lar wä nuɔ̱ɔ̱ri a raan. Mëë ca jɔwdä liŋ a wä jɛn a puc dee te ni ram mi dee jɔwdä dee liŋ ca wä ɣee ca nɛ nyandɛ ca dɔn ca nɛ thok dee gä. Ca nɛ jɛ ca tap kɛ wä jɛn bɛ ruac ɛmɔ bɛ päl. Ɛn nɔ bä kä the same kä gat mi dɔ̱diɛn. Ci dee kua̱k gat mi ci ruëëc rɛy wec kä Jinub Sudan mi la riet. Kä riet ɛmɛ ca lar jɛn la ŋa̱c kä jɛ. Tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö riet ɛ ci puɔt ɛ lar mëëdan ca wä te ɣöö kɛ big rat kä South Sudan mi cam yio̱w. Kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba dɛr wi̱cdɛ yio̱w liɛth cam kɛ puɔt. Cuɛ na jiɔ te ɣöö kɛ big rat ɛ big rat ɛ jɛn ɛ bä yɛ bä bul. Ɛ jɛn ɛ bul yɛ kä Nasir. Okay. Yɛn ɛ bul yɛ kä Nasir. Jinub Sudan ba cieny kä ni di kɔn ba cieny kä gaatkun yɛ nuɔri kä te puɔt rɛydiɛn. Puɔt te rɛydiɛn. Puɔt kamɛ jɛ ji̱ wei yɛn dieth kɛ da̱a̱r rɛw diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mama yɛn ɛ baba liɛŋ ɛnɛmɛ ni gɔaa. Kamɛ jɛ ji̱ wei kä Kuoth cɛ ji̱ wei tin kɔn ɛ pal kɛ kui̱ puɔt. Cɛ kɛ bi jakä wee kɛn ɛ bikɛ pëël. Cia dap ɛ yɛn cɛ bä raar ji̱i̱dun ba laŋdun ɛ ɣöö i̱ bɛ tiek ɛ di tiekdɛ ɣöö ba thiec. Cikɛ yɛn kärɔɔdun. Puɔt mi wa wä lät kä duɔɔrɛ kɛn thilɛ wä Jinub. A lar yɛn i̱ gɔaa ɣɔw bɛ thil Jinub. Ɛ cäŋ ni mëëdan ɛ cua jɛ lar ɛ nuɔr weu ti kɔn dee dhɔran kä Nasir. I̱ lɔ wä mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛ wee ba gar i̱ ba kɛ nä kɛ thilɛ kɛ gat ti nɛy kɛ gat. Gat ɛ number 4 ɛ dan ɛ gat nɛn ti kɔn ɛ cɔal kɛ lɔw nuɔr. Kä lɔw ti kɔn ɛ nɛn yɛn kɛn tɛmɛ mi ca liŋ ɛ kɛn ɛ yɛ li̱w puɔt ɛ nan. Baba yɛn ɛ mama. Dee kä wä cuɔp lɛɛr. Dee kä wä cuɔp lɛɛr ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Dee mi di̱i̱t dee lat ɛ kɛn. Kä ca bi lɛl ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ a ba jakä bɛ pɛn guäthdɛ. So ŋän kamɛ ni ya̱a̱t ba i̱ ɣöö cuarɛ pɛth ciek kɛ man gaŋ kuäär wec thil mi näk jɛ. Kuäär Jinub Sudan thil mi näk jɛ. Ɣöö ca lɛl i̱ kä ca lɛl i̱ thil mi näk jɛ. Okay. Gat nan ɛ kuäär ɛ leader. An bɛ kɔn ruac kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jinubin. Cɛ thok duël an bäl kɔn nuɔri. Ci wuni buɔɔr kɛn ɛ wuni bar kɛ dhal cikɛ bi pa̱a̱th. Bakɛ ka̱m ley ti kɔn tut in di̱t ti kɔn. Wur mi cɔal kɛ Mam Pal mëë kɛc cɛ ŋɛ dan ruacni tëë kɔn tëë latdɛ. Kɛn i̱ yan kɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ yan kɛ jɛ kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ bi tuɔɔn ɣöö jɛn i̱ bi gaat ti kɔn i̱ bikɛ nyaa ba. Ŋän jiɔni yɛ palɛ lo̱ckun piny inɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ dieth i̱ cia gaat ti cia kɛ dap kamɛ kɛ ji̱kiɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nyɔk kɛ mi luɔyɛ raar kɛ ɣän ca liŋ a wa diɛɛr yɛn dieth da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ dee ben kä yɛ kä dee ruac kɛ yɛn i̱ pal. Dieu yɛn ɛ puc ɣöö ruac lat kɛ i̱ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk kä puɔt lakin puɔt ba rat dee diɛn bi kɔn li̱w ni rat dee diɛn. A gɛr yɛn dieth kɛ dee kɔn i̱ cia dap.